Ah, Yan. Spell mo yung pat. P-A-T-H. Pat. Pat. P-A-T. Pat ngayon. Taba eh. Ah, F-A-T. Yan. Spell mo yung hair. Hair? Oo. Yung buhok? Hair. Hair. Babae ba? H-E-R. Pagsamahin mo. Anong basa nun? Fat hair? Pagsamahin mo. Fatter. Parang, Ha? spell mo ulit yung pat. F-A-T. Oh, spell mo ulit yung hair. T... Hair. Hair. H-E-R. Oh, pagsamahin mo. Fat hair. Pagsamahin mo, putang. Samahin mo. Hi, sir. Hi, sir. Pagsamahin mo, boy. Ha? Pagsamahin mo. Fat hair. Pagsamahin. Oh. Pagdikitin. Pagsamahin mo yung pat tsaka hair. Fat hair. Sure ka? Sure ka ba? Oo. Sure ako. Ulit. F-A-T. Oh. Tapos H-E-R. Oh, pagsamahin mo. Fat hair nga. Ano yung basa? Kago. Yung, anong tawag sa anak mong babae? Daughter. Sa anak mong lalaki? Son. Oh. Anong tawag sa'yo? Father. Oh. Oh. Spell mo ulit yung pat. Ay. Ginawa, gagawa, gagawa.